Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 20 pan 26. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite enin a genna ah, mizawng note in thupha a ngah na hi uh hi. Bang hang hiam cihleh Pasian gam in note gam ahi hi. Tu laitakah a gilkial note in thupha a ngah na hi uh hi. Bang hang hiam cihleh na gil uh a pah ding hi. Tu laitakah a kap note in thupha a ngah na hi uh hi. Bang hang hiam cihleh na nui ding uh hi. Mite in Mihing Tapa bangin note hong mudah uh a, hong hawlkhia uh a, hong kosia uh a, na min uh hong siatsak ciangin note in thupha a ngah na hi uh hi. Tua ni hunin nuam unla lungdamin diang un. Bang hang hiam cihleh vantungah thaman lian na ngah ding uh hi. Tua mah bangin a pu a pate un kamsangte tua bangin a bawlsia uh hi. Ahi hangin a hau note in gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh hehnepna na ngah khin uh hi. Tu laitak a gilkial ding uh hi. Tu laitak a a nui note in gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh note thumin na kap ding uh hi. Mi khempeuh in note hong phat uh ciangin gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amau pupate in kamsang zuaute tua bangin a bawl uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.